Bulet kanggoang tak dadi anggon ramas ya. Ah. Yén isi magenep dadi. Dah, dah, dah. Terus, Lén. Ané polih omongan jaga ngiring ka segara mamargi dumunan. Ané mémé taén sing dumun. Sayuwakti, Ratu. Ing teka kapa. Wangné suba sing taén mémé nglebang pekakas né kéné-kéné. Sayuwakti titiang. Aduh. Ngajén sisia-sisia makasami ten wénten. Ah, ada liak getap. Ada liak getap. Alah, juang nyonyok né. Juang nyonyok né. Ada liak buang. Sayuwakti, ada liak buang, permai néné. Aku pernah bekerja di Sumawang. Sampai sekarang masih buang. Yén sing pelih pun mémé narka. Berarti benar. Aku bani dé. Kamu tak tahu, it's my dream not her. Nyem, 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 nyai. Nyem. Kalau narang, liaknya telekung mas enggak? Sing lemah. Aku ibu sakti gelana sing tawang. Sing tawang, oh, sing tawang. Liak kabinawa, Yayati ki liak kabinawa. Liak aéng, boleh liak aéng. Liak kabinawa. Wéh, nyén sujatiné nyai jak papan. Madar, idok, nyadane. Sujatiné déwék beliné. Nyén cai, nyén nyai. Yén dadi lesuang minakadi kawisésan nyai. Betul. Betul liu nglalontar. Betul mlajah nani matan aji sastra. Marang muni sing kena peninget. Dadi nang saja sakti, bébé. Muni sing kena pada narka. Belum kena ibu. Terus ngomongnya bébé. Jelema lidi juni. Uli tuni bedini. Wah. Nyén adané, wéh? Hah? Nyén adané, wéh? Ya, Tapati Kalaka. Nyén adané? Ya, Tapati Kalaka. Oh, Siti dan Paraka. Ah, ya, Tapati Kalaka. Eh! Ya, Tapati Kalaka yata punganiki. Ingat kawruh kandang aji sastra. Nanging sing ngidang narka anake buka wake nyén teka mai. Kasetra kan mamayu. Sing kena panyingkate. Hah? Ah, aku sakti. Jani sing kena, Bang. Memang? Yén né kalantur sama kelo pedalannya sakit sirah yang anu. Pantawang jani jenenge. Jani ya, sing rupa, pantawang jenenge. Lesuang kana kawisésan tu. Pantawang, untung sing kat matiang né. Né ané mau pisuno jago. Saja dia. Iya, lantar aja. Pakai. Ipih kemung. Sing misi kéto, bojong. Énggalan, énggalan. Adi mau kesiap, yuk. Aduh, ini yang ngomong baru sih mau kesiap. Sedang mengenai apa lagi? Tuh, ini mau pisuna. Aget sing mati, aget. Ngalih ngongkap kono, Kang. Bukan, eh. Wah, lu jadi dibuka. Enak kesuwun. Apa ini? Kedua, masuk kamar cang gitu. Pokokné ayo ngalih kamar. Kepesenan. Kami milu. Ini cuma enduk sekali dia. Eh, siapa begitu Yaya Tiki? Ah. Yan tan weruh ingan iku, mangké sira iki kén matepaki kandang Rawangé, si Rawangé. Lesuaken kandang kawisayannya. Oh. Yén mula sekan sakti édéng, édéng. Patah né édéng. Édéng mémé, nyén sujatiné mémé. Ang tawang kéné jelema ngaku-ngaku sakti né. Lesuang mé. Eh, oh. Mémé enciné. Ya, mémé aja ya, sing tiang nih. Eh, mémé aja. Oh, ampus, kénkén penasihan mémé jadi édéng, ya. Jani bu mémé. Ah, cingoyong dini. Hah? Kénkén penasihan mémé cingoyong dini, ya. Nah. Hah? Nah, mémé semua. Ya. Mémé hijau. Nah, semua batik. Nah, semua batik. Kamu kok santai sekali? Cepat. Eh, aget sing matiang, Cang. Aget limit sing matiang, Cang. Nyi, yang pada yo, yang nyi, mapisuna, ye, nyi, nyi, likik, nyi. Sing buang aja kematian, Cang. Ini ternyata guru nih. Yang buruk nih, ya. Mémé! Mémé! Aduh, Mémé. Saja munyi mémé dong. Yang ide pelih jak mémé, mé. Aget mé sing matiang, Cang. Yén mé saja matiang, dong suba yang matiang nak sing ngelah pelih. Ternyata né ning ewuh gumi Kalidasa. Ning ngelah rusak-rusakan gumi, eh. Né terutama tukang Né pelaku né, né. Né, né kepala sekolah né sing laku-laku né, né. Sing menék jabatan, sing kemampuan, sing murid, kelas sing ngelah. Perkosa nah sing. Kénkén nyi ngejer. Congah sebeng ni. Itu anak buahmu yang nyebar brosur ke sekolahku. Sing kéto, nak mula sekat busan, lu yang udah dagang dengkleng di ujung désa, ah. Loh. Ya. Dén mati. Dingeh mémé cara satuan nyi busan, pidan mai koné nyi dot maguru. Ayo, aksi, Ratu. Duh. Ya. Bin mani-mani yén bener dot maguru, dot ngalih sekolah, pilin-pilin malu nah. Pilin-pilin, dia guru, pilin-pilin, dia alih sekolah. Nak gumi jani saru, saru gumi jani kondén darang durung bebe ngaku dadi guru mara mlajin minakadi, kanda pat nang kota kopian, bebe ngaku dadi guru, maha guru, bin mani bisa ngaku dadi betara, ya tuh. Sayuwakti. Mara maan fotokopian ka depan kan boh aku ngaku siki raga sakti. Aku kan jani bisa betara. Nih, bani kéné-kéné. Oné mungkin kesaktiané bejeng aku paling sakti. Eh. Ya. Apa ora? Ngaku-ngaku koné paling sakti. Aku dadi ané mana melajah lontar, pang adéné maha guru, yén dadi pang orang Betara. Kéto koné, Mé. Belajar ban fotokopi. Ah, fotokopi. Pesan apa, eh? Oh, adé dadi guru, terus ngurtang guru sebenarnya kan, eh? Ah. Én nepuk cicing ngongkong. Engkén. Engkén cicing ngongkong. Ngorang iban cicing. Kalau kéné, Engkén. Yén mémé dadi guru sing kéto. Nah. Nak mula sing sekolah, sing pilihin malu. Oh, sing sekolah pilihin. Muridé pilihin malu ya. Oh, muridé pilihin. Oh. Dadi kéto, Mé. Seken keneh ya melajah apa sing. Mani puan sing keneh ya sing seken melajah. Kena pules lep, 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 uyak ayik ke ben raosné boya-boya. Ulian tingkah ya murid. Nah, kéto koné pang bisa milih murid. Nah, ulah maan murid liu, wé, milih murid né sing ke kaya adané luung. Tapi nak ada masih, Bel. Iya. Nak sing laku terpaksa onyo duduk dadi murid, pang ngenah laku. Lagi napa tuh? Mémé yén sing merasa kinukud mampu sing bani. Sing cara nak. Sing nang taén masuluh di banyu bereké, sing suluhin gobané, cara apa gobané ngaku dadi guru? Iya, Abdi. Nih, jumah nu. Jumah né masuluh nang sing taén. Orang sing pilih-pilih ngalih murid, buktiné raga kema ngalih malah nah sejah-jah sing trima. Ayo, mémé yén sing merasa ngelah kulit, yén sing makulit, mémé sing dadi guru, mémé sing ngaku dadi guru. Yén riki né titiang nunas sejah-jah napi, nunas kapicang. Yén pun awak murid belum, ajé nak né melah. Awak bu licak tani kelem. Ini murid itu pilih-pilih. Suluhin bu di banyu né berak. Engkéné nyuluhin, oh, banyu berak, kan sing nang masuluh. Memang. Banyu berak anggon masuluh. Sisi kita, wah, guru apa kan? Memang né nu nganggon banyu, raga jumah masak nganggon Magicom merek Miyako, saudaranya Miyabi. Cucunya kakek Sugiono. Nah, engkén. Koné penting kulit, né. Yén dot dadi guru, yén ba kulité luung. Yo, koné guru mau tama, sing cara mé tani kelan mual lecek. Ulian sing makulit. Kéto koné, Mé. Man yén benau milih bé, sing ada nang kulit pilihan padang kén isi. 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 Oh, yén kulit kamu kan tak dadi anggon ramas, ya. Ah. Yén isi magenep dadi. Ada, ada, ada. Itu siapa pelakunya? Hah, kamu pasti ngeliatin ya? Itu siapa? Eh, ya. Dona né kéto liak-liak anu. Jangan, itu bukan masalah dia. Ternyata senar kulitnya kelupak begitu jadinya. Ternyata kulitnya sing ada gunanya. Bisa ulung ulian sandal kulit. Saya nepuk sandal isi. Oh, gitu. Boleh berarti jelek kulit mah. Coba ya, Ci, balik lah. Masih main guling apa nih, Le, Ci? Pasti balik kulit nih. Guling nih. Kulit, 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 kulit. Oh ya, kulit nih, Ale, jaketnya aja, Bapak, jaket kulit. Tuh. Mirip jelema né ajak papat né sing taén ningeh nyén mémé jatin né. Sayu ati. Apa dingeh, dingeh nyén ya? Mirip, mirip. Dingeh, dingeh. Papat né sing mirip. Dingeh, dingeh, dingeh nyén ya, asli. Mirip sing nawang. Udah makan lo, kriok-kriok pasang wae. Lu makan, Ku? Jadi seronggo ya? Kangku jeronggo. Seronggo nih, Bos. Bagaimana kabar di pura, sehat? Rainan sekarang. Nenek, tekan orang. Sing tahu ae. Ini dibuat sing ngordo-ngordo, sing lain identitas ini, Nen. Eh, iya sebenarnya. Iya sebenarnya. Lihat pengede tak ngidangé ulung mondok ke sombong. Gen, gen, ya, weh, gen ulung, Pok. Oyong, oyong dah malu, dah baru dah ngoyong malu. Pang cara kerauh malu, buat jemak, malu melahir. Oh, badan sakti sih. sing usut bisa ulung anaké. Coba ulung ya, cai numpukin. Ulung ya. Siap. Emosi wak berdua nyet menék. Tensi sedruk nasinya. Yo. Ya. Nang taén melali ka minakadi pasraman mémé. Héi! Sing tawang ijen, ning awang-awang. Bocor. Lukan, lukan, lukan. Lukan, lukan, lukan. Ini ngelah gaé. Anu protokol kesehatan. Bani ya minakadi mamada-mada kén mémé. Ayo, Aki. Kuda daksina nyejer di kamar sucin mémé deh. Wih. Eh, ya ada kadang-kadang paling siun nyejarang daksina. Iya, pragat malinger ngalih pura. Yati. Yén mémé perlu sing buin ka pura. Perlu, perlu. Betara ba ada di kamar sucin méméné, di perajan méméné makejang. Betara ba ada di ukuda méméné. Yati. Jelema campah-campah telur. Eh, ya, néné gedé-gedé, no, bilang nyuwun daksina nunas. Nunas tirta, ben. Mara ngeliak nak cenik monto kan Betara Hyang Guru biasa piagang mémé. Wih. Wih. Wah. Jangan aja beneran guru saja ngono. Mémé biasa mesiat ajak Betara biasa. Ep, ini percis cara dadong ja. Dadong ja kéné, Bu. Ompél adong madem iya ajak Betara Hyang Guru, Bu. Modong ya, "Wéh, Betara Hyang Guru." Memunyi Betara Hyang Guru. Pok, pok, pok. Siap pada itu. Makanya siap mekam koné. Tuh koné hidup Betara. Ini nak soléh-soléh. Ngorta ajak Betara, mayegan ngan Betara. Lemah. Mé, tuh koné, Mé. Yén Mé nu milah ka pura-pura. Nah, si Cang. Iya, sing perlu koné ka pura, mapan konyang koné ba ada di ané madan gedong suci. Di kamar suci. Sing perlu milah Mé nak daksina majejer itu Betara ba ajak ngorta. Kéto, Mé. Betara ajak ngorta. Dah, dah, Betara, Betara Hyang Guru, saya biangan. Dija ja ada manusa ngaku ririh, ngaku ba nawang Betara. Mangkin? Kecitaen nepuk Betara, Betara ada. Sing, sing aku. Mbok kéto asal bo jelema orang taén nepuk Betara, jak jelema buduh, ketawang ja. Iya. Dong. Rumah sakit jiwa sana. Kamu buduh tuh. Tensinya berapa? Kontrol dulu ya. Jangan bikin masalah di sini. Tara tawang. Oke. Mau sugih. Mau sugih tak kirimkan wadah lemu. Engkén, engkén. Yén né ajak majulat sing bang. Udah SPP ditu jani sing ngidang meli sampo kon mabuk kan ini. Beliang sampo. Mana? Maka. Yén becelep ontong, sepedang lemah, sing ngejang wai, bang, motor, apa. Gitu, karena gua di mangku dalem kok. Buka aja ngonres, Mang. Bang, ada orang. Salam jak Betara di kamar suci, nah. Lu, lu. Liu lah Betara sing mang salam. Wih, sing. Ternyata akéh Bu Guru madué daksina ring jeroan. Nah, yu. Berarti ada daksina. Ada yang dagang. Dagang. L. Eh, ya. L. Ya. Ini ke ulung, ulung, eh. Eh, ke ngorta, ke ngorta. Udah, udah, ini aja ngorta. Ini aja. Ini kita ngorta. Ini maksudnya. Ngomong dong, guru aku tegak ini. Eh, sareng, sareng mémé rimit. Nah, mémé dek ngorta. Udah, jangan. Jangan ngorta. Ini takon Betara né, cén ané jani standby. Oh. Ampura nyén tiang wénten paripolah minakadi réncang tiang, tiang ten wénten manah kadi sapunika. Tiang taler tunas iwang sareng kalih. Mangkin. Nah, yén dados tunas titiang, tiang punika rebat. Sané becik jereh lan masikian sané mangkin pasemetoné mangda prasida tunggil kelod rauh sareng kaja kangin. Sayuwakti ngujang mamusuh paling melah jani matimpal masemeton. Jati. Iraga artiné pang nyidang mabesik. Yén sampun tunggil mangkin ngiring pada turiksa, pada ngamong raga tan kénten. Nah, yén sadi kénten kok pateh ngelarang minakadi pangiwa, titiang pateh turu ngelarang pangiwa, panengen taler mok ngelar, tiang taler ngelarang panengen. Yan dados tan kénten, napi antuk. Yén teka bénjangan, saluiring sané lébang titiang, saluiring sané tibang titiang, sampun mbok marpungan. Pang pada-pada majalan, ya. Kerja sama. Upami titiang lébang crongcong polo, titiang lébang bebai bongol, titiang lébang cetik. Yén wénten nak emas tambung ide tulung kén mbok, ampun pas banget, banten pinang manten. Yén nak mrika ide tulung paling banten 20.000 rupiah liter, paling. Ki besai 20.000, mah orin. Di marané ngisi 5.000 bebuk misi wék. Yén sampun dados sasiki, mbok tinggal nampi bersih 10%, 500.000 jak ngoyong dodol. Cak aluh kaé to nyén, Mi. 10%, gitu. 10%. Yén ada nak nunas tambah, ada mé ngubah nyén. Urin, ai. Mé rasa bisa ditu laku mau. Nyanan mé diterima beres, ya, buku tabon ke, Bang. Yén nénénang, yén mabesik, né sisi luung mula iraga besik. Yén mara mabesik luung, néné kéné né kakéngkén mé. Mé kal nyak nyemak gaé ka kéné. Néné, makané mé perlu mau tetimbang kalawan cai. Kéngkén. Yén kéto ada pakarsan dan néné kéngkén néné jani. Pang sing ada néné wén nyangat-nyangat nyelekang. Eh, Mé, yén dadi ké cang idih ké mémé. Jani Mé ada nané madan kalara-lara ulian madan kasakitan. Di subané sakit nagih lantas obat. Ao ditu uluk-uluk Mé lantas naé dicané melah mémé bisa dadi lemo. Né dadiné sing maguna aja. Sing ada gunané yan patut namung idih tulung nak ulian sakit. Patut mémé né nyeger mapan mémé né pantes nyegerang. Yén ada corahné kéné ketua mémé, sinah mémé patuh cara iya. 500.000 negah gén dong ulian. Saja, wéh, mé belingsir, cekoyong kan. Yén jani man 500.000, limang keturunan, limang undag sentana melarat, demen ati. Né pun kelit mémé akal mémé wanti-wanti saja. Do ményak, ményak orang sih. Yén iya nyak, bang IDP 1 juta. Yén ono raga potong né. Bang 1 juta angkon mulih. Bekelin Betara di kamar suci, pang mabelanja kedidian. Kan diulah Betara. Oh, pang sing membiarkan. Bin kuda kira-kira 1 juta. Bang. Oh, puniki, Jo. Duaning yén wénten pakarsa druéné asapunika mangda titiang masikian ngiring kadiangan Palungguh Ratu. Yén masikian pacang rahayuang jagat titiang ida. Nyak, to sing nyak. Banyak, kan banyak. Cocok, cocok, cocok. Kéwanten puniki. Yén masikian bakal anggon nguluk-nguluk nyama braya, ampura. Titiang ten culap tekén 500.000, 20.000 né suba seken titiang yén titiang nulungan. Nika né anggon titiang bunga, nika né anggon titiang merta di kira jagat. Eh, sing makejang lemo ulapan pipis, mara kal anu pih nagih nombok 500.000 negah. Sing makejang, né buktiné ada nanu tetep ngargiang madan kadarman. 500.000 bin cepok kan 1 juta, 1 juta, 1 juta. Né, né, da mu napi, gua mikirin cara kéné, da mu napi, 1 juta. Né, napi, né, kéné, kéné. Eh, saling, né, cuman 1 juta. Boleh, né, ngobani. Bok, né, sing kena, oh, né, itu kenapa 1 juta? Nah, tuh, Bok. Lah, ati teman ngobani. Pang sing cara satua multi level. Dini cang pese 100.000 bin 6 bulan dadi 600 juta. Yén ada. Wah, sing kudu ketemu. Oh, ané seken-seken tuang asa ja nak ada mau ngaba tamba. Tuh, tapi ané pasti-pasti tampi. Nah. Cutet titiang nénten ngiring. Nah, ba sing nyang udah paksa. Bang sing ngancan-ngancan nyelék kan. Adan ini betul ini madan. Luir geni kini bani menyaksi dia. Adia. Pasti. Ya. Ngiring tongtolian nyai tekén di Adapati Talaga. Gedé ya. Ini rimék kedua rékrék, dah wanén-wanén, sareng sasuana di Adapati Talaga gitu. Medarsana waké ngidih tulung kén nyai sing kaisinang cicing. Ya, bodoh dah suba makalah kan. Sasuana nunas, ngidih. Banyak nyén. Dadi besik. Pipis 1 juta tuh magambaran cicing, Mil. Tuh. Sing nyak duit mau medit ya, Mil. Yén kéné mula nyai dot bakal nyugdukin isin pasang di Adapati Talaga. Mirip sing tawang, Dén. Nyén ya kadén Ida Sesuana di Adapati Talaga. Né maka ada jalan. Dini tongos mémé lakar nindih kan adaan mémé dini di Kaligasem. Sapunapi? Lék adaan mémé né ulian di Adapati Talaga. Nggih. Jani di Adapati Talaga ngemang mémé titi lakar titin nang mémé amongkén ja kéweh titi. Jani mabenin pisunan jelema totonan tekén mémé. Di masyarakat adan mémé majelék ulian jelema-jelema né. Né jani-jani mula guguané madan galah mémé benin ané madan jelék. Iwa di Adapati Talaga yan mangkana, yén kéto ja amongkén ja bang déwa tiang titi. Kal tua tiang titi né mula bang déwa. Wah, yén kéto lan pada sentokang, pada cepokang minakadi kawisayan ngirimété dini. Wang macina. Yén mula mawisesa jani, ba centokan, centokan, kawisesa. Lawan né kéwala alon-alon, tangguang né madabdab. Kal adéng-adéngan. Nggih. Yo, Adapati Talaga yan mangkana di kana ngarep tuh. Wara, lawan sing. Nak sakti masiap. Ngirimit yan mangkana pira kawisayan tuh. Wah, nantang bahaya. Bangkain nepuk perang liak. Pira kawisayan tuh. Togaken, natan makirik, natan mundur. Sama-sama juga menawa luir Gunung Mahameru begitu. Wah, tan mundur setapak siki dia dapat dikalah. Wah, kadé. Beb. Kéné liak masiap. Oh. Né madan liak competition. Saling ngobrol. ILC ada, Pel. ILC ada. Ya, dulu, dulu. Ini, ini, ini. Ini dong. Kupingé mungkut tau. Ih, mungkut kuping. Kupingé. Eh, Mak Tison. Mak Tison bener tuh. Mak Tison apa Mak Tison? Mak Tison tuh kemudian kuping di kali sila. Eh, mani seduh bahasa apa guling ya, boy? Siap jam 4 di Pekan Payangan berbuka. Eh, kuping, mémé. Sing Iya, sing kéngkén. Apa? Ah, kelas kéngkén. Gigi, ya. Gati tuh. Iya, kelas ini. Ah, iya, ini musuh gedé. Iya, Déwa Ratu. Eh. Iya. Aduh, pelih mungkut. Ternyata ini sing kéngkén nih. Ini sing kéngkén. Iya. Kuping alih melangi pinjemin kuping alih nih. Pada nak singkel begitu, pada nak kuat kan kuping. Yan buat lemo corah pasti kunang linyo kakena bibi. Jumunin, jumunin, dia. Wah. Jumunin. So kéngkén dadi nanya, nanya. Ladies and gentlemen, the contest live from Bali. Oi, wah. Oi, wah. Nyi Riwit versus Nyi Riki. Adéng-adéng, Mé. Luar biasa, ya. Eh, sandalné kelés. Oh, sing sama sandal. Ini namanya karma pala. Tunian yén ulung jani iba ulung. Layangan putus katanya. Eh, kenapa kamu mabuk ya? Makanya minum Anlene ya, biar tulang kuat. Matangi ya, Ratu, matangi, matangi. Batawang, kelah guru mabuk-mabuk gitu, liangan lima. Nih, curang, nih, curang, nih. Tadi curang orangnya. Aduh, nak, dia aku misi sengok-sengok dong gitu. Ih, daripada guru nih ngugut ubing, ini kayak gitu gugut kan, baik. Tak cupang dirimu. Kata bahasa sesek, Mas. Lebih dari ngugut, nyesek. Lebih nikmat dan lebih hot. Oke. Akan ya, akan ya, Mela. Wah. Serandang, serendeng. Yén sing ida punya putus-putus, ya 99 anu. Terus salep 99. Ah, ternyata. Ada. Apa ora deh? Sing tak ngomong. Tapi ini. Ada sing ngomong. Tahu lagi. Eh, kita ngomong aja, Mbak. Ini, ini. Aduh, berapa kita ngomong? Satu, dua, tiga, set. Bang. Ini limit. Sakti sih. Coba lah, sekarang dia bohong, yo, di singa tuh. Sekitar. Oh, lagi. Ayo lila kita muna. Eh, ke mana lu, Mat? Baru nyidang ngulung nyelepoh kan baca kuliah. Enak mangké marikanang tepi siring kanang désa kita walih kakan kanang yuda. Yo, dini laku, ditu laku, di depan désa, eh. Wah. Sepalan, ya, sama. Ring ngendi nyuguh ikanang idep tan kawedi ayat iki sira iki. Dija kena cak sama kiring. Jah. Nyi Malun majalan benjang perkosa kolon nyi. Ini jangan dah. Kalau jam boleh, sesuai aplikasi ya. Yuk, enak. Dija. Jaga jarak. Lumampah marikanang tepi siring kanang désa. Sira nyeri ora ayo wong. Lah, ora nek ujung itu. Biar perkosa ya nasi. Genap pada lumaksana. Sigra. Ayo melayu apa kita? Iya, lain. Oh ya. Jerih sih. Ada yang ngempo kan, Mas? Boleh, ya? Jaga jarak, jaga jarak. Depepok nyi ngebok lidori. Biasa saja nih. Nak jerih malu nih. Hoya! Ya, gitu, sing. Kok kamu emosi gitu, sing? Sensi banget, men ya? Bre! Dis minor ternyata. Lumampah marikanang. Yé! Yo, bobo bayu nuk-nuk nantang. Antek, antek! Eh! Siap. Wah. Mangkin punapi, Mé? Mangkin, Mé. Aeng kesaktian tiang dapat dikembar. Saja. Yén mémé sing wenang lakar muput wicara né. Men nyén, Ané? Ada maka panguluning gumi dini madan di Kalidasa, bendésa jani tedun. Ida bendésa Tanubawa. Nah, Mé, yén kéto lan-lan Mé kemo, yan nangkilin jero bendésa. Silakan medun, Tan. Nah, Mé, Mé. Itu sakit. Coba tinggal iki. Angkala raga jani dadi né madan panjak dini di Kalidasa. Do ngawang-ngawang nampi munyi. Saja. Mara munyi to ngorin ada besik mara sepihak, do tegugu nén. Apa buin cara jani, bahasa di media sosial, kondén pasti kebenarané, lan iraga nganggon wiwéka. Nah, tasik adi kasik. Hah? Pindah. Lan, lan.